Hi listeners. Welcome back to Kakachin channel. Learning English and Bahasa Indonesia. Today we're going to study some vocabularies in the form of substitution drills, that is to change word or words in a sentence. Let's start the lesson now. Substitution drills. Listen and repeat. Latihan penggantian kata. Dengar dan ulangi. A strange, a weird, an odd, a peculiar, and a funny, and amazing. A strange thing happened to me this morning. A weird thing happened to me this morning. An odd thing happened to me this morning. A peculiar thing happened to me this morning. A funny thing happened to me this morning. An amazing thing happened to me this morning. Aneh, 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 menarik, lucu, luar biasa. Suatu hal yang aneh terjadi padaku pagi ini. Suatu hal yang aneh terjadi padaku pagi ini. Suatu hal yang aneh terjadi pada saya pagi ini. Suatu hal yang aneh terjadi pada saya pagi ini. Suatu kejadian yang lucu saya alami pagi ini. Suatu hal yang luar biasa terjadi pada saya pagi ini. An ambulance, a fire engine, a car, a motorcycle. I was crossing the street and was almost hit by an ambulance. I was crossing the street and was almost hit by a fire engine. I was crossing the street and was almost hit by a car. I was crossing the street and was almost hit by a motorcycle. Ambulans, pemadam kebakaran, mobil, sepeda motor. Saya sedang menyeberang jalan dan hampir ditabrak ambulans. Saya sedang menyeberang jalan dan hampir tertabrak mobil pemadam kebakaran. Saya sedang menyeberang jalan dan hampir ditabrak mobil. Saya sedang menyeberang jalan dan hampir ditabrak sepeda motor. Jumped back, realized the danger, reacted, got out of the way. Fortunately, I jumped back in time to avoid being hit. Fortunately, I realized the danger in time to avoid being hit. Fortunately, I reacted in time to avoid being hit. Fortunately, I got out of the way in time to avoid being hit. Melompat mundur, menyadari bahayanya, bereaksi, menyingkir. Untungnya, saya melompat mundur tepat waktu untuk menghindari tertabrak. Untungnya, saya menyadari bahayanya tepat waktu untuk menghindari tertabrak. Untungnya, saya bereaksi tepat waktu untuk menghindari tertabrak. Untungnya, saya menyingkir tepat waktu untuk menghindari tertabrak. Experience, shock, feeling, situation. It was a terrible experience, and I won't forget it. It was a terrible shock, and I won't forget it. It was a terrible feeling, and I won't forget it. It was a terrible situation, and I won't forget it. Pengalaman, kejutan, perasaan, situasi. Itu adalah pengalaman yang mengerikan. Dan saya tidak akan melupakannya. Itu adalah kejutan yang mengerikan. Dan saya tidak akan melupakannya. Itu adalah perasaan yang mengerikan. Dan saya tidak akan melupakannya. Itu adalah situasi yang mengerikan. Dan saya tidak akan melupakannya. Beautiful, glorious, magnificent, perfect. Yesterday was such a beautiful day we decided to go for a drive. Yesterday was such a glorious day we decided to go for a drive. Yesterday was such a magnificent day we decided to go for a drive. Yesterday was such a perfect day we decided to go for a drive. Indah, luar biasa, istimewa, sempurna. Kemarin adalah hari yang indah. Kami memutuskan untuk pergi jalan-jalan. Kemarin adalah hari yang luar biasa. Kami memutuskan untuk pergi jalan-jalan. Kemarin adalah hari yang istimewa. Kami memutuskan untuk pergi jalan-jalan. Kemarin adalah hari yang sempurna. Kami memutuskan untuk pergi jalan-jalan. River, lake, creek, brook. We prepared a picnic lunch and drove down by the river. We prepared a picnic lunch and drove down by the lake. We prepared a picnic lunch and drove down by the creek. We prepared a picnic lunch and drove down by the brook. Sungai, danau, anak sungai, selokan. Kami menyiapkan makan siang piknik dan berkendara di tepi sungai. Kami menyiapkan makan siang piknik dan berkendara di tepi danau. Kami menyiapkan makan siang piknik dan berkendara di tepi anak sungai. Kami menyiapkan makan siang piknik dan berkendara di tepi selokan. Under some poplar, beneath some oak. Near some elm, by some redwood. After a while, we found a shady place under some poplar trees. After a while, we found a shady place beneath some oak trees. After a while,
we found a shady place near some elm trees. After a while, we found a shady place by some redwood trees. Di bawah pohon poplar, di bawah pohon ek. Dekat beberapa elem oleh beberapa kayu merah. Setelah beberapa saat, kami menemukan tempat teduh di bawah beberapa pohon poplar. Setelah beberapa saat, kami menemukan tempat teduh di bawah beberapa pohon oak. Setelah beberapa saat, kami menemukan tempat teduh di dekat beberapa pohon elem. Setelah beberapa saat, kami menemukan tempat teduh di dekat beberapa pohon redwood. A flat tire, a blowout, a breakdown, an accident, and engine trouble. On the way back home, we had a flat tire. On the way back home, we had a blowout. On the way back home, we had a breakdown. On the way back home, we had an accident. On the way back home, we had an engine trouble. Ban kempes ban meledak, mogok, kecelakaan, masalah mesin. Dalam perjalanan pulang, kami mengalami ban kempes. Dalam perjalanan pulang, kami mengalami ban meledak. Dalam perjalanan pulang, kami mengalami mogok. Dalam perjalanan pulang, kami mengalami kecelakaan. Dalam perjalanan pulang, kami mengalami masalah mesin. Tired, exhausted, worn out. It was after dark when we got back and we were all tired. It was after dark when we got back and we were all exhausted. It was after dark when we got back and we were all worn out. Lelah, capek. Hari sudah gelap ketika kami kembali dan kami semua lelah. Hari sudah gelap ketika kami kembali dan kami semua kelelahan. Hari sudah gelap ketika kami kembali dan kami semua kecapean. Description, report, account, story. I wish you would give me a more detailed description of your trip. I wish you would give me a more detailed report of your trip. I wish you would give me a more detailed account of your trip. I wish you would give me a more detailed story of your trip. Deskripsi, laporan, rute, cerita. Saya berharap Anda memberi saya deskripsi yang lebih rinci tentang perjalanan Anda. Saya berharap Anda memberi saya laporan yang lebih rinci tentang perjalanan Anda. Saya berharap Anda memberi saya rute yang lebih rinci tentang perjalanan Anda. Saya berharap Anda memberi saya cerita yang lebih rinci tentang perjalanan Anda. Speaking of, talking about, on the subject of. Speaking of trips, did I ever tell you about my experience? Talking about trips, did I ever tell you about my experience? On the subject of trips, did I ever tell you about my experience? Berbicara soal, membicarakan tentang, mengenai masalah. Berbicara soal perjalanan. Pernahkah saya bercerita tentang pengalaman saya? Membicarakan tentang perjalanan. Apakah saya pernah bercerita tentang pengalaman saya? Mengenai masalah perjalanan. Apakah saya pernah bercerita tentang pengalaman saya? Have a lot of fun, behave strangely, tell a lot of jokes, get into a lot of trouble. We used to have a lot of fun when we were that age. We used to behave strangely when we were that age. We used to tell a lot of jokes when we were that age. We used to get into a lot of trouble when we were that age. Bersenang-senang, berperilaku aneh, bercerita banyak lelucon, mendapat banyak masalah. Kami dulu bersenang-senang saat kami seusia itu. Kami dulu berperilaku aneh ketika kami seusia itu. Kami biasa menceritakan banyak lelucon ketika kami seusia itu. Kami dulu mendapat banyak masalah ketika kami seusia itu. Remember, recall, reconstruct, report. I can't remember the exact circumstances. I can't recall the exact circumstances. I can't reconstruct the exact circumstances. I can't report the exact circumstances. Mengingat kembali, merekonstruksi, mereport. Saya tidak dapat mengingat keadaan yang sebenarnya. Saya tidak dapat mengingat kembali keadaan yang sebenarnya. Saya tidak dapat merekonstruksi keadaan yang sebenarnya. Saya tidak dapat mereport keadaan yang sebenarnya. That's the end of the lesson. Don't forget to subscribe, like, give comment and share this link to others. See ya.